Oke, halo teman-teman, selamat datang di channel One Period lagi. Pada video kali ini atau pada kesempatan kali ini kita akan unboxing sebuah casing komputer, yaitu di sini sudah ada casingnya. Nama casingnya adalah Flash, serinya DLM21. Dan ini baru datang teman-teman. Ini warnanya putih. Mas Tio bisa dekat. Ini warnanya putih, DLM21. Kita akan unboxing aja langsung. Casing ini tuh sebenarnya banyak banget yang minat, atau paling banyak diminati oleh teman-teman buat ngerakit PC. Casing ini tuh kelasnya kelas elegan ya, atau premium tampilannya. Seperti apa sih casing ini? Coba kita lihat. Unboxing dulu. Nah, di sini sudah terlihat kalau ini casingnya berwarna putih. Oke teman-teman, kita lanjut untuk mereview sedikit dari casing ini, yang nantinya kita akan rakit sebuah komputer berkategori masuk di spesifikasi kelas high end. Terlebih dahulu kita akan mereviewnya karena ini sebuah casing baru teman-teman. Teman-teman bisa lihat. Oke, maaf ya, ini ada backlight dari lampunya, sorry, biar terang. Seperti ini sih impression pertama kita lihat. Emang PC casing ini tuh emang looknya kece abis gitu kan, putih bersinar ya secara hatimu. What the fuck? Oke, ini kayak engsel pintu tuh, kayak engsel pintu gitu ya kan bro kita sambil ketawa-ketawa aja, karena kalau terlalu serius juga saya nggak bisa seperti mereka ya. Udah sangat-sangat ahlinya mereview suatu barang, kita nggak akan nge-reviewnya sesuai dengan selera saya ya teman-teman. Kita lihat dari sini. Oke, ini casingnya berukuran ya mungil sih, kecil, tapi mungkin kalau diisi nanti hardware yang akan saya rakit pasti akan terlihat sangat-sangat penuh, padat gitu. Di sini kita lihat ruangan casing ini support di sampai dengan motherboard MATX. Jadi buat kalian teman-teman yang pecinta motherboard MATX, casing ini tuh bisa jadi salah satu referensi buat kalian yang suka bertemakan kecil tapi elegan. Oke, teman-teman bisa lihat di sini ada 4 slot di sini ya teman-teman. Jadi kalau teman-teman motherboardnya ATX nggak akan muat di dalam casing ini gitu. Ini ada bukunya nih, DLM21 ya kan teman-teman, bisa lihat di sini. Oke, kita lanjut pada bagian sini. Di sini tuh nggak kelihatan ya. Di sini sebenarnya ada tulisan SSD teman-teman. Cuman ini karena backlight, ini nih tuh SSD kan. Di sini juga ada tulisan SSD. Jadi yang ini, dua ini itu bisa buat naruh SSD 1 sama 2. Jadi 2 SSD. Oke, support buat SSD 2 tempat. Lalu kita lanjut pada sisi sebelah sini. Kalau kita lihat sih di sini tuh kayak ada buat tempat fan-nya 3, cuman kalau ditaruh di bawah ini sepertinya akan mentok. Tapi kita akan coba nanti ya teman-teman, bisa muat berapa fan untuk di bagian depannya. Tampilan depannya
seperti ini, kayak model apa namanya, saringan tahu gitu. Kalau dilihat dari sebelah sini lagi itu kayak ada bentuk apa, kristalnya gitu. Dia nggak rata semua teman-teman, tapi dia ada agak bergelombang depannya sini. Seharusnya ini bisa dibuka. Kita buka dulu ya. Oke, ini dibantu sama Bos Tio. Kita buka dulu nih. Nah, bukanya gampang banget teman-teman. Oke. Cuman sayangnya di sini kenapa nggak ditaruh filter das gitu ya buat saringan udara lagi, karena ini lubangnya ini tuh cukup besar, nggak seperti lubang filter das yang ada di atas ini. Tuh lihat. Andai kata mungkin kalau dari produsennya mau ngasih lagi filter das buat di sisi sebelah sininya dikasih lagi, mungkin akan terlihat ya bersih sih, bakalan bersih, nggak akan mungkin masuk debu yang banyak gitu. Oke, ini kita taruh sini dulu. Oh ya, ini bahannya yang ini plastik ya teman-teman. Kalau ini bahannya plastik, kalau yang ini itu besi. Yang putihnya ini besi, kalau yang hitamnya ini berbahan plastik. Oke, kita taruh sini dulu. Oh ya teman-teman, bisa lihat ini tadi tempernya saya lepas karena emang sangat mudah sekali untuk dipasang dan dicopot lagi teman-teman. Teman-teman bisa lihat di sini. Kita coba pasang. Gitu. Nah, ini sistemnya kayak ada magnetnya nih mas. Tuh. Jadi tinggal dibuka, udah tarik lagi. Nah, kita copot dulu ya. Teman-teman bisa lihat di sini sudah ada engselnya. Oke, jadi di sini sepertinya muat 3 fan nih, tapi kayaknya nggak cukup kalau 3 fan. Kita kasih contoh dulu ya teman-teman. Oke teman-teman, ini ada 3 fan. Juga apa ya? Logonya Carflash nih. Tapi ini nggak satu paket sama penjualan casingnya ya teman-teman. Ini belinya terpisah fan casingnya. Kita coba dulu. Teman-teman bisa lihat, ya tahu juga kan kalian. Kalau yang di bawah ini bisa nggak? Nanti bisa muat 3 fan kayaknya. Oh iya, teman-teman bisa lihat di sini kita sudah example kan, atau kita contohkan. Casing ini di depannya bisa muat 3 fan, tapi masangnya nggak di sini, masangnya nggak di depan ya, tapi masangnya dari dalam. Kita masangnya dari dalam sini. Nah, pasti bisa lihatin ke teman-teman biar kalian tahu juga teman-teman. Jadi kita akan bawa di sini nanti sama di sini. Jadi ini bisa muat 3 buah fan. Tapi sebelum masang fan, teman-teman juga harus ketahui nantinya kan di sini ada baut untuk harddisk. Jadi pastikan baut dari harddisknya udah ke baut dulu sebelum masang fan yang paling bawah. Nih, dia kan akan ketutupan. Jadi teman-teman susah buat ngobeng ya. Ngobeng kan. Oke. Simple ya casingnya. Oke Mas Tio, lanjut dari belakang. Ya, tampilannya simple. Untuk cover PSU-nya juga seperti pada umumnya. Kita buka dulu pada bagian belakang. Kita buka dulu yang ini bautnya.
seperti ini. Kita harus dulu. Pastinya teman-teman juga penasaran lihat bagian belakangnya. Oke, bagian look dari belakangnya, tampilan belakangnya di sini sudah leluasa ya teman-teman. Jadi kabel-kabel sisa buat rakitan kalian itu akan tertata rapi pastinya, karena di sini space-nya udah besar. Mas dia bisa masuk bagian sini, space-nya udah besar. Jadi kabel kalian pasti akan rapi. Untuk slot harddisknya, teman-teman bisa pasang 1 dan 2 harddisk sesuai kebutuhan kalian. Di sini juga ada mounting lagi. Kalau Om dia bisa ngesut di sini. Ini kayaknya buat SSD nih. Ini masih bisa buat SSD juga. Terserah teman-teman, kalau mau SSD semua juga bisa dari sini pasangnya. Dan ini bracketnya ini atau mountingnya ini nyopotnya pada bagian bawah. Nih, sama seperti seri pada casing DLM lainnya. Seri 22 juga seperti ini dari bawah. Simpel. Copot. Nih tulisannya kelihatan nggak mas? Ini HDD atau SSD. Paling atas bisa HDD atau SSD. Oke, nice. Seperti ini. Kita coba dulu. Gak apa-apa ya, kita coba. Untuk bagian bawah power supply, ya masih pada umumnya sih. Memang harus ada filter dashnya gini. Ya fungsinya juga sama teman-teman. Untuk menyaring udara kotor biar gak masuk dalam power supply. Jadi kecoa nggak masuk sini, cicak nggak masuk. Oke, nice. Lagi yang dibahas nih, logonya sih keren ya. Drag Flash ini kayak huruf D terus F gitu ya mas. Bener nggak? Bener nggak? Oke. Dia nganggu-nganggu. Sini mas, sini mas. Bagian atasnya juga ada saringan udaranya lagi. Namanya filter dash, katanya filter dash. Ya, orang nyebutnya filter dash ini gimana? Kalau dari atas, fan atas bisa juga untuk fan ini mas. Tapi masangnya dari sini ya teman-teman. Masangnya dari bawah. Cuman Mas Tio bisa kasih lihat lubangnya. Ini lubang yang ini sama ini itu buat 12 cm. Jadi nih, ini kan fan 12 cm nih. Tuh, bisa. Ini fan 12 cm, tapi masangnya dari sini. Bautnya dari atas. Kalau fan 14 cm nanti ini sama ini. Pokoknya ini fannya bagian atasnya bisa muat fan casing 14 cm dan 12 cm ya kan, 14 kilo. Oke, ini beratnya sih nggak terlalu berat, enteng ya, enteng gitu. Apa lagi mas? Udah ya, simple ya, tapi harganya, oh iya harganya, teman-teman bisa tahu harga dari casing ini kurang lebih 500 ribuan, di angka 570 sampai 580. Mungkin teman-teman bisa dapatkan di tempat yang lebih murah, tergantung tokonya yang jual ya. Oh ya nih mas, kita lupa dikasih lihat di atas. Ini sudah ada tombol power, ya cukup simple ya. Bunyinya juga gini. Bahannya metal keras. Terus ini nih yang paling agak kurang gimana gitu ya, ini tombol apa namanya restartnya itu kecil banget temen-temen. Pakai jari nggak bisa, ini harus pakai ini nih contohnya. Nah tuh kecil banget tombol restartnya gitu. Ya kan memang jarang sih kalau kita ngerestart di situ pakai yang ini, pasti pakai yang program desktopnya gitu. Di sini sudah ada 3 buah USB,
satu USB 3.0 dan juga USB 2.0 yang biasa, dan juga ada port aux dan juga mic. Oke. Sebelumnya tadi ada yang lupa kita nge-review yang bagian atasnya. Di sini masih bisa dekat sini. Di sini berarti bisa muat, bukan berarti ya, emang muat sih. Di sini support untuk water cooler 240, terserah merek apa yang dipakai, pokoknya yang di atas ini buat water cooler itu support teman-teman. Nanti kita akan rakit seperti apa sih permintaan dari kameramen, karena ini nanti misinya bakalan buat jadi tambahan di setup kita buat ngedit, buat main game bareng. Jadi seperti apa hasil kelengkapannya, stay terus di channel ini. Jangan bosan untuk selalu mensupport channel ini teman-teman dengan cara like, komen, dan juga share kepada teman-teman kalian apakah informatif atau tidak dari video ini. Kalau bagi kalian informatif, tolong tekan tombol subscribe-nya ya. Oke, seperti itu dulu aja.